chỉ về vek ule video cắt clear hậu tur hi internet download manager 6.36 full version kan dei thei dan tur kha ka ron tilang do na ka channel la hian ka ron da to ma ro chu voice atel lovak setiam lo har do te po ani bai theya tin request te anom le akan ron tinon le do na ni internet download manager kan ron lai hian kan internet kha kan disable kha ngai hri do na tin internet download manager la nei lo ta chuan link khi ka ron da tel don book ani tin microphone te kan dei that lo wang hian voice ne na ron da tel kain thlung do thina maro chu windows 11 hian sound thatak mai ron choma ke po hian gaming headphone ka manga ke ma ni man tok vela chon thave copying ka sia windows 11 hi man vek kan lo tum don ya kan mang thai ani chuan ka video ma salama khan a download dan turte tin problem om thei a solve dan te kha ka ron tilang to a adu tan chuan ka lo highlight le mai don ya hei hi IDM 6.36 achu ani a download sa kan ei wang hian ka download non to don lova kan open a chuan ta hian install turte share turte crack te a key te kha om ta ni chuan lama hian share tur hi uluk takin kan share ma sanga kan har satna to thei tam tak kha share tur kan ta tang hian min solve sak thei kha rin om bok ani hei hi ka click anga next sa ka click a tin I accept ti ka click le don ani ti chu tai create icon for IDM on desktop ta hei kan du chuan tai kan click anga kan du khar lo chuan box se kan uncheck mai don ani next sa kan click le anga ta hian finish ti om ta finish ti kan click le anga finish ti kan click zon hian pop up kharon pe le anga hei aron pe a hei hi extension a kan dalu dan tura kha tian image in aron da a chuan hei close le anga kan close le a hei ron lang le ta a okay hi kan click le don ani chuan helai kan hriat tur poimo tak pakhat chu IDM in ran a kha kan close kha angai don ani helai hi ke na ka tree icon a hian IDM in ran a kha om ta a hei hi ke exit kha ngai don ani exit ti ken nu khan task manager hi ka honga tarang hian IDM in ran om thei a kha kan pe le don ani hei hi lo la in ran a end task a kan click le anga ti khan kan exit kim ta a ti chuan kan folder download ta IDM kan download a kha kan valut le anga crack khi om ta ni hei a full version kan dei thei dan tur chuan ta a ta hian file pan hi om ta a hei hi kan select all anga kan copy le don ani kan copy zo nu khan IDM kan install na hun a khan kan va paste le kha ngai don ani hei hi IDM chu nia kan install a kha ta hian kan va paste le ang ta hian chuan hei ron lang ta replace the file in the destination ti ron lang ta hei kan click le anga ti chuan continue kan click le don ani continue kan click zo ta a ta hian kan replace zo nu khan chuan hei om ta key hi kan double click don ani kan double click ta a ta hian yes ti hi om ta a tian yes ti kan click le don ani okay kan click le ang ti chuan kan internet kan disable kha kan va enable le thung don ani kan internet connection kan disable la kha kan enable nu kha Chrome hi kan hong le anga tin Chrome kar lo Firefox support tin
Microsoft S ti po kan mang theya amaro chu thil har sa ri to lawa khlai extension e thaka chu Chrome mi ka manga browser pan khani ta hei ka lut do na ni ta hin ka luta chuan hei ron lang ta sira khat hei ron lang le ta ni ta hian hei kan click le anga ti chuan ta hian more tools ti hiom ta ni ta hin kan lut le anga ta hin extension ti hiom ta ni extension kan lut nu khan ta hian IDM kharon om ta a hei hi kan click vele thungang ti khan IDM chu aron install ta a chuan hei kan close le anga chuan kan IDM mana kha dik nge dik lo kan installation ti kha dik nge dik lo ko kan ven don ani download nan kan hmang chin don ani kan IDM install chu ti khan kan zo ta a ta hian YouTube bi kan download do po khan ten kan click wenga ta hian tin kan click le mai don ani tin YouTube bi khar lo engemi ni software kan download kan download do po khan tin kan zong le anga ka video siamte ilo man trong kai le ngai ka be se boka tin zo du emor in nei chuan comment lama te khan in thrung lo khan bian zot ula ka thiam chin chin le ka thei tokin in har sat na te ron ti hlotlin sak ka tum don chawni